Dieu de gloire, qui es aux cieux, à toi. Egɔ dzi le dzɔm be ame 3 milliards ya ke le Israel spirituel ye ke ŋɔm dzoa mu nye bena ame kɔ ŋutatsi le ŋgbe domea wotsɔ la gatrɔ ɖeke la wu 3 milliards. Va le drɔ me va kpɔ be ame 1 million va mle se veve. Me ke ame kɔ sɔ le ŋgbe do wɔmɔ dɔa. Wɔmɔ dɔa ya me 1 million la va. Amewo le kpe dzidzɔ, amewo le kpe dzidzɔ, ame kɔkɔewo gbɔ na yewo. Uu, enfin, oh, ekpea ɖi. Oh, Yesu akpe be ame kɔkɔewo va. Edzi mu le dzɔm o. Yesu va nɔ anyi le be zia dzi. Amewo le kpe dzidzɔ. Mbe Aƒetɔ ɖe la Yesu. Ke be sɔ lɔ sɔ gatrɔ lé sigbe ke mi na nya. Mbe Aƒetɔ ɖe la Yesu. Ame kɔwo ekpea ɖia yewo va yewo nye 1 million. Vɔ Aƒetɔ Yesu, ame 3 milliards. Ke ŋgbɔ ma va fi ame 3 milliards sɔgbe. Ye ŋketse va nye 1 million. Vɔ Aƒetɔ Yesu, gaƒoƒoa mea, amewo be mado gbe ɖa ne yewoaku, vɔ ŋutɔ be ŋgblɔ na be mado gbe ɖa ame ne ku ke ŋgbɔ va va dziƒo. Ame ke ŋɖo xɔse mate zɔn ku o. Ye xɔsetɔ ame ke xɔse mele si mate dze nu o. Aƒetɔ Yesu, nu ke be va na be na ame 1 million ye ame kpɔtɔewo ɖe. Fi ame ke ŋsɔ ɖo ŋgbedoa me, ame ke enɔ ŋgbedonye mea ɖe. Fi ke ya ɖe nye ŋkpɔe le ame kɔkɔ dome. Parce que le dziƒoa, wonya nane kpekpe zi ɖeka le seconde. Egɔme be ŋɖe kpekpe le dziƒo dza nye le seconde le adaƒoƒo ɖeka me. Fi ame ke ŋsɔ ɖo ŋgbedomea ɖe, nye mle kpɔe o. Ame kɔ mi ŋka ɖe dzi be woate va dziƒoa. Wova eye vɔ wo ke mi le xlɔ le anyigba dzi be o Mawu ne wɔ tsã la va kpɔ dziƒoa. Wo nye ame gbogbo wodzo va ye si ame kpɔtɔe ɖe. Ŋke dzɔ. Ye Aƒetɔ Yesu Kristo de mɔ le sigbe mle kpɔ videwo. Nuke dzɔ. Wotɔ na. Na kpɔ ŋke dzɔ. Ele ɖeɖe fia me eske mie le dziƒoa. Eske ekran va gbadza. Nuke mle kpɔ. Mle kpɔ bena eske amea ke msɔ ɖe ŋgbe donyi me. Ele gblɔ na wo bena ɖe. Yewo ɖo la respecte ŋske yewo tɔ. Père de nation ye katã be tɔ so da ɖe ke ŋgbɔ be dzoa. Ye koe dzi yewo la zɔn. Be yewo la gadze agba yewo akpɔ bena ɖe ame kɔkɔe ɖe gale le Satan be viwo dome ma. Yewo akpɔ ma. Donc yewo ɖo la do courage. Wobe afisia si ke Yesu yina yewɔna nyuie. Ye ame sia ame menye be ga mu gale o, ega le. Menye bena nukola se ɔ aɖe mɔwo aɖe luʋɔ. Menye be ga enuwo katã le. Vua ne dzɔ. Est-ce que Père de nation dzoa ame kɔwo kpata Père de nation so da ɖe woabe poste est-ce que Israel spirituel va? Est-ce que ame ke va ŋgbodome, ame ke va nɔ ŋgbodome zeka échanger nu sia nu? Ne o ya omnyɔ ela ɖi o la va fie. Ame sia ame etrɔ dɔ le nuwo kpata ke enua nyi dziku le ame ɖewo be dzime. Enyi vevesese le amewo be dzime. Zi ɖeka be o ya mi dzesi o ke Père de nation dzo egɔme be edzidziwo enyi bena enu ke nye Père de nation tɔa wòle zẽ ebe hu ebe avion ebe nuwo wosɔ ɖe sigbe tɔ be nyi ebe tɔ bena ɖe ne be yewo zẽ o ɖe Père de nation dzaga va o edzo vɔe yɔ yewo la zẽ egɔme be yewo le ebe teƒe ye yewo la nɔ zẽ be anyi ŋuti kɔkɔe na Mawue. Aviɔ ke mu nɔ anyigba ya dzi kpɔ yewo la nɔ zẽ ehu ke ame ɖe mate ƒle anyigba yewo la nɔ zẽ be anyi Mawu be ŋɖeka me ŋuti kɔkɔe. Wobe nɔ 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 yewo nya susu o bena ɖe dzidziwo nyi bena ke Père de nation gale o ye wo le be teƒea o dzi be akɔ ne wotsɔ le dzivia eviwo be dzidzimeviwoa oa ne kpaŋkpɔ ɖia miawo anɔ remplacer wo anɔ sɔ ame ko le akpa wo dzia anɔ sɔ wo ɖo teƒe gãgãgãgã eye wo la nɔ se nya so amewo gbɔ so mía ŋuti be nya ke mi gblɔ leke mi le susu ŋuti o enua le me o ebe ao d'ailleurs míawo ya mi megasɔ nye be di alo nye be nuɖe kpekpe sɔ va na o míawo ya Père de nation be ƒomeawo ye mi dzagadro dzi ma ku ɖe nu ko leke Mawu gblɔ nɛ eye ko mi dza respecter mu nyo woe Mawu yɔ be Père de nation fi wòle dzi mía yɔ tsã be Père de nation ya kpe kame ɖewo le yɔ be papa dada papa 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 nu yɔ avɔ adzre va nu gɔme sem lo ye edzi be ye la trɔ kplɔ va wo raison mle kpɔ na keke mle kpɔ enu ke dzɔ na be amewo ŋute va nene wa mle kpɔ edzi be ya trɔ gblɔ bena ɖe mía tɔwo. Ke eƒe generation edza dzɔ ena kɔnsi bena ne ame ya ŋute le wɔe be dɔ ne mi mi remarque be ega lɔlɔ nya ɖo ame ɖe mea mi do le be teƒe alo ne mi remarque bena dada ɖo ame ɖe mi remarque mi do le be teƒe meme ye ŋutɔ ke le fia ne ɔ etrɔ na kɔnsi le ebe ŋgbodome bena ne wa remarque bena enu ya ka mia le wɔm ŋdava nɔ ebe teƒe wa mi dɔli be ye gblɔ. Ke enua dzi yele zɔn. Abe na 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 mi dze si wo bena ɖe wòle dzi bena ɖe pɛ ɖe asɔ ne dzo kabakaba wo bena ɖe ame le dzo yi dziƒoa wo ya dzi be le dzɔ be ne dzɔ ava nɔ ebe ŋgbodome edzi le dzɔ woe aa wo mi dze si wo o e e orgueil dada be ame wonyi ŋutasesẽ o tu es trop dur trop dur insupportable on ne peut pas te supporter. Pourquoi Dieu a enlevé le Père des nations? Oh non, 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 non. Dieu ne doit pas enlever le Père des nations. Mawu la ke kɔ Père des nations dzo la, ebe va sɔ ame barbare ya sɔ da ɖe na yewo la, ame ke ame dzim le si wo la, ŋkpɔ na zizi o, ewu Satana mo ebe bi dzi. Le be bi ebe edzi ya convaincre ko mele se ke ebe bi ebe zia tɔme na amea, ke amea ta zi nea. Paa paa ekpea ɖi womi yi o wotsi anyi ke wɔ enua va nyi menye ŋkeke ɖeka ye enua le o menye ŋkeke ve o egɔme be enua va nɔ si gbe de de mɔ alo da ne mem da mem da ne va ke va yi dziƒoa nye mu nya ŋkeke nene ye mɔ le dziƒo ke mɖo dziƒo ku dzidzɔkpɔkpɔ ke mle ɖisa le kpɔ nua nye mu nya be mɔ un an ye o 2 ans ye o alo deux nye mu nya egɔme be Aƒetɔ Yesu ɖeka kpɔe nyi kekeli le edua me va nye mu nya vɔ ŋkpɔ be le anyigba ya dzia ke dzoa ewɔ da nɛ alo ewɔ de zu enuwo mimiro enuwo le amewo nu gɔme ke bɔ ele si be enuwo va ma ɖe ve ame ɖewo va le ebe akpa dzi ame ɖewo va be yewo va le ebe akpa dzi o yewo yewo la nɔ kpɔ pe sɔ be video kpɔ yewoa yewo tutɔ No, yewo menye yewo ŋgba Israel spiritual ɖe ga alo nuɖuɖu tso o. Ne woŋga na yewo ɖekui tsã ɖe kpɛn ɖi yɔ yewo dzo yi dziƒo, enyo na yewo. Yewo gblẽ yewo be nu sia nu va Israel spiritual. Yewo ŋgba ame ɖe neva nye amegã na yewo o. Yewo ŋgba amewo am, enuɔ ele sigbe ma, ele sigbe Satana le ʋuʋu Israel spiritual ele sigbe leke wola nɔ mango la ɖi le ati dzi, wola ʋuʋu ya, eke wola ge wola gea. Nene be ŋɖe Satana le zã strategie ɖe ke ekpɛn ɖi. Ee! Amewo tɔ avi dzi. Ao, kpɔ nye nu ya. Ee! Keŋ gbɔ eƒe de na sɔmɔ la va kɔe dzoa, ame ɖewo tsã wotrɔ va xɔ se be, Ah! Ke amea, nya ko kpata be gblɔna so Mawu gbɔ. Ke Mawu be ame be nyi vavã. Ame ɖewo va trɔ dzime. Keŋ gbɔ ame ɖewo ya, woya be il ne croit toujours. Eye meme ne mi Yesu ŋutɔ gava be ye eya yom dza kura ɖo. Egɔme be Satan be viwo le anyigba ya dzi. Ŋgblẽ na mi ɖo ŋkɔ kem le anyigba ya dzi bena Satan be viwoa 4 milliards. Satan do fu 4 milliards. 4 milliards leke ele va xɔ Yesu dzi se o. Eme nya te xɔ Yesu o. Ke enua nyi vevesese ye be trɔ trɔ be ao mía tɔwo Satan dza va zã ɖea. Edza va sɔ 3 ans et demi sɔ dza sɔ ŋutifafa ku mi ye mía sɔe bena eye nyi Mesia. Míatɔ game ya amea trɔ le do ŋusẽ ebe míatɔ mí ŋga accuse mía nɔnɔwo be de na sɔ gblɔ na mí do ŋkɔ bena míana míabe ƒomewo anya bena be yewo mele xɔ mía dzi se o vɔ mía míagblɔ na wo be ekpɛa dza ɖi mí dza tso vɔ ne mí tso ne va do dzesi be nyateƒe be nyi mí va dzo yi dziƒoa ke woanya xɔ mí gblɔ na wo mesh mu nyɔ, gavido mu nyɔ, pantalon mu nyɔ, matrewɔwɔ, ahasiwɔwɔ, efififi, dada, amemabumabu, aglãdzedze, enuwo kpata ne wova do dzesi be nya ko kpata ƒe dena sɔ gblɔ 14 heures, 12, 24 heures, 12 heures, 2 heures, 2 heures demi, 5 heures, 1 heure, keŋgbɔ 30 minutes, ye wova do dzesi ku ɖe be enseignement be nuwo kpata ke be le gblɔ enye nyateƒea ke boŋ be ne wotsɔ wotsã ke woxɔ wonyi pɛdrasɔ vevia pɛdrasɔ gblɔ na yewo le anyigba dzi bena yewo la mɛ na yewobe ƒomewo egɔme wo manɔ ɖe amewo be luʋɔ ɖe ye ƒomewo ya be luʋɔ makpɔ ɖeɖe o wola nɔ ɖe amewo be luʋɔ wola nɔ ɖe amewo be luʋɔ anɔ ɖe amewo be luʋɔ wa ƒomewo makpɔ ɖeɖe oa pɛdrasɔ gblɔ na mi do ŋkɔ bena míadze agba míagblɔ nyawo na míaƒe ƒomewo ke woake nya va yewo míadze accuse yewo nɔnɔ o be ame ya na be yemu yewo ame ebe míatɔ mítsi vɔ. Avi, avi le afi ɖe kpekpe. Uuuu, ao, eva na mi loo, ao, ame ya na mem tsa anyi loo, ame ya na lo, ao, nu ke wɔm le pɔnpɔ ya, ao, make nɔ akpa nye dzie, nye make pɔnpɔ ɖe, ao, père de la nation, Eo mi gblɔ na wo bena ɖe do gbe ɖa ne míaku la, esi gbe be nua le to mía dzi bena ɖe ne wòdzo vɔ ɖe ne dza dzɔ la, egɔ mi nya be ko le mle kpa o, vɔa ko le leke Mawu de se na Satana bena makasi tsi o, ne zo gble be kasi tsoa, Mawu be yele atsrɔe ŋkeke wa dza, ao fédération, ao gble mi dzie, o gble mi dzie, o wɔ promesse na mi bena ɖe míava dziƒoe, vɔa míakpɔ mía me gbogbo yawo ɖa. Mitsa nye apa apa le ɖi le afi ɖe kpekpe. Woo! Ee! Evɔ na mi loo! Oo, ela le mi loo! Ee! Miate ɖo dzia? Eo miate sɔ nye be ʋu sɔ ƒle nye be luʋɔa? Ye ame ke le ŋgbɔdo nye mia trɔ do sɔ be, mise. Silence. Gaƒoƒo ke Satana dza wɔ pe kɔ ame sia amea. Enuɖuɖu ko le mia sia mina mia ƒotewo. Eye o ke la te ƒuɖu. Ado gbe ado gbe ele mawo dodo o ke le faible ela sɔ ku ɖe ame ke le fort dodo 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 ele mamo dodo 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 ebena míatɔ gamea ya bena míawɔ mía ɖokuiwo si be leke Pedro sɔ gblɔ na mí bena ne kpea ɖi vɔ ne mí ŋute yi dziƒo wa míasɔ mía ɖokui sɔ wɔ egbɔ kuku ke ŋgava wosɔ kakla so kɔ na egbɔ ebe ku vɔ nu ke be dzagavɔ na ezo nu ka ne ko la do zɔ ne sɔe ɖo me hoo. Ne wosɔe ɖo ami me eye wotɔe hoo, ne wosɔe ɖe desia, desia le fiɔ gbudugudugudugudu, wodze wliwliwliwli, ye wosɔe ɖe amia mea, alo desia, ŋda vɔ̃ o. Ke wosi be leke yi vɔ̃ ne wogblɔ bena, Kabri mɔ ne craint pas le couteau a, nene yewo hã yewo la wɔe wa, yewo ŋda ga vɔ̃ o. Yewo ɖo la ɖe le yewo be susu me bena ɖe Satana dza ɖo fiafia yewo, eŋutia yewo la dze agbagba kaka yewo la na ta. Ao, yewo ɖo la do le yewo be susu me, cerveau me bena yewo ma na ta o. Egɔme be Pedro sɔ gblɔ na yewo ɖo ŋkɔ bena ɖe ne be yewo le gblɔ nya na amewo, amewo le trɔ dzime, yewo be ƒomewo tsã yewo ɖo la gblɔ na wo be woatrɔ dzime. Elabe kpea dza ɖi be ne be wo le gblɔ awa dzi ɖaɖae, vɔ ne woa de dzesi agblɔ na wo bena, ne woa de dzesi bena ne kpea va ɖi yewo dzi le amewo dome ŋkpɔe oa, ke woaxɔ nya ke gblɔ na wo dzi se. Ke woga mia ya be yewo trɔ zu ƒome, yewo la do ŋusẽ wo be nya ke Pedro sɔ gblɔ na yewoa, nyateƒe matrɔmatrɔe. Ke woa Yɛ le do seɔ be ame ɖekɛ ŋga na akize nɔvia be owɔe na owɔe na o. Erreur a yewo la gblɔ be yewo dze agɔ. Ma na mi exemple ɖeka bena ke mu yina sukulu siège ville 1 amie kalawo woyɔna directeur be kalawo samba kalawo enye ame ɖea hee ele barbare edo mammographie Mammographie ba gbelea mía sukuviwo mía tɔgbetɔ mía fofowo wodoe keŋgbe ye míawo mi va va wova le wɔ mi gbe ne woasɔ ya si vɔ woma ɖu ɖeka o. Examea ɖe míawo sukuviwo ŋutɔ mi kpɔ mía nɔ mi be nusu ya le seta me hunu kalawo le seta me hunu kalawo tsa trɔ sigbe président ya dema nene 30 ans de directeur homme doli ne gbe ɖe o. O ma doli o il est toujours directeur 30 ans. Ke womaɖu mango ɖeka tsã o. Agble, míaɖa ebli be agble ne gã. Hey! Ke woanya míava afi mangoa. Ye míwɔ groupe de 25 groupe. Ame sia ame le sako gãgãgãgãgã. Ye míva le gba mangoa gba, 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 gba. Edzi le dzɔ mí be mí vo. Ye mí gba mangoa vɔ ɖe. Ee, si kpɔ ga kalawo xɔ gadze ɖo mangowo dzi. Enu ke le ne ga exɔ gadze, gadze va yɔ kalawo ba vuwo. Va yɔ kalawo ba vuwo. Ye kalawo ba vuwo nya amewoa, eɖu. Ame ɖekpe ŋute sɔ eh, mango dzo. Míawo mi menya o be womte lé mí o. Míawo mi sɔ be mía kpata ye womte lé o. Si kpɔ lé ame ɖeka le mía. Mate ŋu ke mi va sukulu ɖe. Wole yɔ ŋkɔ ɖeka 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 ɖeka. Yo va sɔ ma e ba sɔ da ɖe ba ba ma gɔme. Yo yɔ mi kpa mía kpata mi va ɖo kpɔ mi be ee. Hɛn ewɔ be míawo ke va fi ma ŋgɔ sɔ zã mea. Mía kpata le fie yɛ. Ŋɖe dzadzɔ. Míatɔ. Mle gblɔ ya nɔ be ase ne kɔme be ŋɖe dzadzɔe. Alo wole mía. Ele kutɔme ɖeka. Ke ŋgbɔ ɖe mía be xɔna va. Yo le 45 coups. Monsieur Tekpɔ, surveillant, oyɔnɛ be Tekpɔ. Edrona sɔmba gã ɖe leke. Ame ko le do tom, yovo de Afrika vi ɖe ko ne woyi kalɔwo ville 1 anie be sukulu la nyanya ke le gblɔ. Monsieur Tekpɔ, e sɔmba gã ye be le ɖe alɔme. Ye ame kewo le tutumgba wolée kaka ŋu kea, wole ƒo agbetɔ, wole paravion. Ah, makula! Ah! Wonɔ via ɖeka lekea, wa! Woƒo agbetɔ, agbetɔvi nyimi daɖi ɖɔ. Oh, amewo le yi, wole ƒo, wole ƒo nene kpoe. Woƒo ame sia ame. Amewo va bɔ la lé o. Ke nye va ɖo ya lé wa ŋutɔ be ame ɖe kpe ŋga lé mu. Míatɔ, ne be wòkpɔ be Yesu be ʋua mu ɖe vi na o, ne wòle ate to Yesu be ʋua ayi dziƒo oa, mangoa menye nye de o, vɔa ŋdi be maɖu. Ʋua ŋda sɔ ŋu nye sɔ ƒle. Vɔ menam tsã o, ŋƒle ɖe aya me gbalo, nye ŋɖu mangoa tsã o. Vɔ ŋkɔ wɔ nam o. Ke wodza lém be, leke wole lé amewoa, ao, woŋgalé nye o. Nye ŋutɔ meva mlɔ ba ŋuti. Wole ƒo kpa kɔdza ƒo mamu wɔ gbinye esewo si gbe kpe nene. Kpaa ase taa taa wole ƒo dzime afi ɖe kpekpe mu kɔ sra ke ɖokuinye eteƒe yiwo kpata sewo kpaa. Wole ƒoe kpaa mle he kpaa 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 wa woƒo gbea dzi kakaka. 45 quoi vɔ. Ko ƒe ɖeka mu monsieur te kpɔ surveillant be monsieur le surveillant merci hein. Monsieur le directeur merci beaucoup hein, mu surveillant mu direction monsieur le directeur merci hein, je ne ferai plus hein. Eh ke njoa mle fanvi eh enye maga fifi. Kofie va sami nye mle accusé Kofie o lo. Kofie Kofie o wɔ dɔ ku mi alo. Nye mle accusé Kofie o. Be nye. Nye maga o. Ne o gasɔ mi lia nye maga yo la. So jour wɔn ko na be fi ma va fifia nye mu wɔna. Alo mi va mia sɔ me be mi va fia me ɖe nye maga o. O mu xɔ délivrance le ba ma gɔme. Quand ego ebi nye va te nye mu te nana ya zikpe dzo. Leke musɔna ƒodo sɔ tsɔna ebe nyina vevesese ke gblɔ ɖokuinye bena enye wɔe ne nye mu yi o ɖe luʋɔ nye luʋɔ ne wole nye mea ɖe enye na be wose veve ya enye yi amewo mla anyi ya enye be nye mamla anyi o 23 heures 1 heure du matin va be mava fifi wokpɔ nu ke dzɔe ke nene miawo ke dza tsi anyi mia ɖe mi nga accuse ame ɖe kpekpe o be Kofi ye o Yesu ye ao mi nga accuse ame ɖe kpekpe o gblɔ bena ɖe ye wɔ tɔ ɖa la eye wɔ nua la ye na be tsi anyi la ye mia nɔvia le do ŋusẽ ame ke la nyɔ ŋgbe dome ele do ŋusẽ wo bena ɖe fifia ɖe wonya nu ke dzɔ gbɔna ma be gaƒoƒo ya ame ɖe kpe nga accuse nɔvia o ye mia nɔvia le de gɔme na wo ebe yewo le la ma dodo yewo ɖo la ma o. Zi ɖeka ɖe nu ke dzɔ eɖe ɖokui amama. Oh, eke na o. Oh, ebe ŋɖo la wɛ. Parce que wodza ɖe mi ama ama enu ya ele nɔ te kpɔ mi. Zi ɖeka esɔ kpatsa be ne kpatsa. Esɔ kpatsa kpa edze ba bo ta abɔ le tsi kpɔ le anyigba. Ebe mi kpea mi ɖo la se ta me. Mi wɔ mia ɖokui si gbe gbɔ kuku. Yes, egbɔ ke kum dza ga vɔn ɖe kpekpe o. Kpatsa yo. Alɔ le tsi kpɔ le anyigba. Ye apa gatɔ dzi, avi gatɔ dzi. Amewo le fa vi, apa le ɖi le fi ɖe kpe. Amewo le fa vi. Ebe mu nya vi be nya yɔ lɔ. Zi ɖeka ame ɖe va ɖo. Ŋutsu ɖe musulman be nyi. Enyi musulman converti. Eva ɖo. Ebe nu ka ye nua mi le wɔ ya? Ya kame be nu ka mi le wɔwɔ ya? Ha? Mi ame ŋutɔ la sɔ kpatsakpa la sɔ abɔ na eɖokui na nu ka? Míabe master Santana ŋkɔe le ŋutikɔkɔ ame sia amea. Ele buo. Ha? Mi tatsi nua ke mi le funua. Míaxɔ míaxɔ dzesia, míavo, míanɔ alès le droit mea, musulman converti ŋutsuvi ya. O nyɔnuwo le esi kpatakpata, nyɔnuwo o eɖeka nyɔnuwo le eŋuti eya xɔ dzesia ɖe ŋgonu gbadzaa. Nyɔnuwo tsɔ xɔ dzesia ŋgonu gbadzaa. O ye wole wɔ woabe gbɔdɔdɔ ahavu ehatɔwo ye be le gblɔ na esrɔ̃a be nyo o ebe ahadaƒui o menye be ahadaƒui nye mu nye ele tene bena ɖe ye mu xɔna amewo akɔ bena be pɛ ɖe nasɔ ye mu xɔna ebe nu vena ye detese amewo vɔ amewo mase de nye le dua me amewo yi radio mase de nye le dua me le atakpɔ me ntotroa mea eye mase de nye le dua me vɔ amewo va le tsitre eye wɔ nye dzi so ebe ebe. Ye wobia be nu ke be ebe non que c'est un escroc, moi je ne crois pas à lui. Regarde, il a menti ici. Le gars là, il ment comment quelqu'un sera le père de toutes les nations et comment tout le monde entier va apporter ça dit. Et même nu ko kpata be gblẽ va mea, eye le haya moa. Eŋutia eya edzi be ya gblẽ ne kpo be esrɔ̃ yi kpasam ɖo. Kpasam ɖo na vo ŋgawɔ yakametɔ be nuwo ko lɔ. Mía nɔvia ŋgale se tɔ va se nya be yewo ɖo wo me vɔ be hameatɔ mi kpɔa wotɔ dzesi ahɔhɔ vɔ. Wokpɔ ke be lɔ pe kɔ amewoa amewo dzesi ye eŋutia míawo ya mía persevere míaɖe mía ɖokui amama ye mía miɖi mía ɖokui amama be míaɖi bena yeawɔ le ba ma ye a mi tati ɖokuiwo va se wo mu yi vɔ. Dzi mɔ koe wòle ate wòle so husɔ ple luvɔ. O ye nyɔnu ale wɔ be ao ke wɔe drɔ ya muku. Ao drɔ ya muku be la ɖe. Esrɔ̃ ye le to baba me. Ye va lé be mado baba me kui ŋgbe. Ke wɔe drɔ ya ŋku be srɔ̃ nye ɖe nyɔnu. Edrɔ ya. Ii nyawo nusia wu me. Eviawo o ke torture be game va ɖo bo le torture agbetɔa. Nyɔnu ya na ta. Kaba exɔ 666, eviawo kpata xɔ 666, eviawo tɔ kpe vem le drɔa me. Ŋse veve kaka me ee ŋɖe dzɔ gbɔna ame ɖekpe mate nɔe nu. Ame ɖekpe mate nɔ nu. Nusɔ ele sɔ mɔ be yakame be nua ke mle wa. Miawoe dze ɖeka dze wo miwo be masa Satana. Eh, mi le yɔe be Satana, me keke be nye Satana. Ange de lumière, massa de master, le plus beau de tout le monde entier, le plus beau de Jésus même. Oh, ele gblɔ blasphème. Wo be ya dzagɔ ɖe gbɔ koe ŋuti wo ke be le tɔ, be le persécuter père des nations. Ke wɔn eya dzagɔ ɖe gbɔ koe ŋuti hoo. Ye nyɔna bena ɖe, oh, ke wɔn wo blem bena Yesu ƒoƒo na bena Satana ye nyi père des nations. Eye Satana ye le zã père des nations. Ke wɔn dze ɖaɖa be nyi ebe no ɖe amewo be ŋkɔ be wokpɔ be vɔvɔ̃ ku Yesu wo si dzoa. Nyɔnua be nɔ o nusua le kpɔ dzidzɔ nyɔnua be mon gendre o wɔ miɔ ɖe aze miɔ mia ba zea aze ke le nya si nyea o nya nye mu lɔ ame ko le dzɔdzɔtɔ ba gbadzo ye nyɔnuvia le gbɔ ye nɔ nye ke wa ze le asua ebe yɔ nɔ funu ne nyi be aze le asi aze le asi nya o ya tɔtui yewo ba ƒetɔ ya do fuya fuya le amewo ye wo la kpɔ be yeba ze ku yeba ƒetɔ tɔ ame ketɔ wu nɔvia o lɔlɔtɔwo enu ke be nyia enyi ŋu nya ɖe ke ma dekri miakpɔe o ke ekpa ee mle do gbe ɖa fifi dze nye be ŋkeke wa mea gbeɖoɖa ŋdega dɔ Bible hã ŋdega dɔ egɔme ne wotsɔ Biblia ŋɔŋlɔ dzo wodza sɔ efe yiwo wole azia sɔ tutu gbi me wodza ƒote Biblia kpata woatɔ zo eye nyateƒea le drɔ me mle kpɔ bena e e YouTube a o magakpɔ témoignage ɖe alo agagblɔ mawunya ɖe o wosɔ porno wole porno direct WhatsApp porno etele wo chaîne wo radio wòle anɔ se gbɔdɔdɔ ame ɖe kpe ŋa le do awu o eye wòle akpɔ be Satana agbangba ame sia ame le kpɔe demon agbangba ye wole mawuviwo kpata ame ɖe kpe ŋu échappé Satana wodo ŋɖe ke wokpɔ ŋɖe kpekpe wodo appareil ɖe ne wole afi ɖe kpe wole kpɔ ave me yo eto dzi o eto gɔme yo eto gɔme yo esi me yo o Satana do appareil ɖea ee ye sɔdzɔ ko le anyigba ya dzi ne wokpɔ ko le bi do Satana ye wole lé agbetɔ va ye lɔlɔtɔwo ne wokpɔ nu ke dzɔ wole be ne hɛn miawoe zuna père des nations le gaƒoƒo me Satana le to nyawo na amewo wole ŋutsuwo gbãgbãgbã na aƒe ɖeka nyɔnuwo gbãgbã ɖeviwo gbãgbãgbã efunɔwo nyateƒe Biblia be baba na efunɔwo ŋkeke wɔn dzi nyateƒe ye wole ɖewo va ɖeka ɖeka ye woɖe ame ke le père des nations be ŋgbodome woɖe va ebe ele agbenu Yesu ŋuti alo ele xɔ 666 ne yebe dziku ba fla ɖe ŋuti mu le ke ŋdome ne mu le nyi ŋɔ te o ebe ambɔ mi le bia nya ogbe le Yesu ŋuti alo axɔ 666 sɔ ɖeka ebe ma gbe le Yesu ŋuti o ŋkpɔ be le drɔ mea wole dzi ha bena Yesu wò ɖeɖe ko miatsɔ miaƒe ʋu aƒle miaƒe luʋɔ. Yesu wò ɖeka ŋuti miatsɔ miaƒe ʋu aƒle miaƒe luʋɔ. Mawu aɖeke. Melɔ̃ mi sigbe wò ne o. Yesu wò ɖeka ŋuti míatsɔ míaƒe ŋu kple míaƒe luʋɔ ye. Yesu wò ɖeka ŋuti míasɔ míaƒe ŋu kple míaƒe luʋɔwo. Mawu aɖeke melɔ̃ mi sigbe wò nene o. Yesu wò ɖeka ŋuti míasɔ míaƒe ŋu kple míaƒe luʋɔ ye. Avi ku ɖo ame ɖewo le gblɔ be atitsoga la hele nu gã nye ya be nua wole megbe nye atitsoga la ele nu gã nye trɔtrɔ meli o trɔtrɔ meli o mefia dzɔgbe na Yesu be matsɔ nye ʋu kple nye luʋɔ mefia dzɔgbe na Yesu be matsɔ nye ʋua kple nye luʋɔ ye mefia dzɔgbe na Yesu be matsɔ nye ʋu aƒle luʋɔ tɔtrɔ meli o trɔtrɔ meli o wole dzi xa me gblɔm ku ɖe avi vɔ gbɔgbɔ xɔxɔ mu galo ame ke le ŋgbedo nye mea woɖe ŋkuvi nɛ wotɔ ayinɔ imagine bena woasɔ gavi woasɔ ɖe ŋkuvi na wo le akpa me woaɖe vegoa woaɖe fesuwo woaɖe lã le ŋutiwo kekekekeke Ye wosɔ gbɔgbɔ vɔ̃ be nusunyenye aŋudza le eme. Ye wole gbɔdɔdɔ kui le minyi ƒe. Eta tsi eɖokui be nu ke dzro ne wɔ. Eta tsi eɖokui be nu ke dzro ne wɔ ne. Ye wole do funyafunya na ame ke le ŋgbedonye mea. Wole do funyafunya, wole do funyafunya kui. Ee, ŋgbɔnu le Yesu ŋuti o. Eha koe ele tsi. Ele si be multiplier demon ku Satana pa zero. Wobe miawo ya, oo miawo ya mianɔ sɔ nuwo da ɖe YouTube dzi ye miɖe miabe luʋɔwo keŋkeŋ. Luʋɔ kewo miatɔ milé le anyigba ya dzia, misɔ nyateƒe xɔwo le miabe alɔme. Oo tsi anyi. Ŋgblɔ na mi bena ame kewo kpata le kpasa dzɔdzɔetɔwo be ame dzɔdzɔetɔwo kee Aƒetɔ Yesu le yɔ be xexea katã be tɔ. Ye wokpe se ɖe bena ɖe ne ya dzo yi nɔ mi tsã ne mlé mia dziku nye mdafa o. Ne mi gaxɔ sisi sisi ma do vevesese na mi. Demɔwo kpata woƒo ame ke le ŋgbedonye me. Demɔwo kpata woƒoe. Ebe ɖe yole yole paix des nations vɔ keke la. Hein? Voa owo gaɖe mo la do ŋusẽ gaɖe mianɔ do ŋusẽ mianɔ nɔa mi mi ga miabe dzi ga dzina ɖe edzi. Hein? Ne mi sɔ dzra mi tsaka mɔ le yia mea mi ga wɔna tu etu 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 ye mi trɔ va ɖena nuwo gɔme na amewo ya mo gɔ yɔ ke nuwo le leke ya yɔ miɔ mi nya wɔ ɖe ah ole poe ole bla gbetɔvi sɔ ɖo ŋuti ele spe sɔ sekanse ɖe la kɔndzi yi la kɔndzi sekanse ewɔ gudrɔn aŋɔ ɖeɖe la nɔ fia gudugudugudugudu Yo la dɔ to me. Anɔ da paa. O dɔn to me. Ebe ye ma gbe no Yesu tso. Ye ma na ta o la. Ye ma gbe no Yesu tso. O do veve sese ɖe kakakakaka. Eye nyɔnuwo vɔ̃. Ko le muso le tɔtsrɔ̃ muso nyɔnuwo vɔ̃. Nyɔnu le drɔ mea. Ŋkpɔ bena gbɔgbɔ vɔ̃ va le gbɔdɔdɔ kui. Ah, srɔ̃a le se veve, ele se veve. Ah, mle dzi be gbɔgbɔ vɔ̃ ne kasi srɔ̃a tso. Ye le gbɔ be gbɔgbɔ vɔ̃ ne ta tsie. Ye ye la ƒu enu gblɔ ne la gbe. Ye gbɔgbɔ vɔ̃ bena ɖe. Obo la ƒo mia, mi ta tso va. Gbɔgbɔ vɔ̃ be ŋusu nyenye aŋudza ɖeɖeɖeɖe woabe superma akekle eda ne ɖua Ne akekle ɖu wò kpɔ la, ne akekle te wò kpɔ la, anya nu ke le gblɔ. Vevesese ke nɔnɔ zɔmavɔ mea, de mɔ ko tɔ tsu ɖe amewo, de mɔ ko prepare ɖa ɖe na ne ekpe aɖi vɔ la va tɔ tsu ɖe amewo. Wole présentement, wo kpɔ le bouger, wo kpɔ le ɔdɔ, wo ta tsu ne wo kpɔ, le kɔ do funya funya na gbetɔ, wole se tame. Ye Musa va be yeada kɔku gbɔgbɔ vɔ̃, ke gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe ba bɔ be te ɖu be ete bɔ nam, ete bɔ nam, ewum loo, ewum loo. Wole dɔ, wole gbɔdɔ ku ɖe srɔ̃a. Nyɔnua be ao, tɔntɔn, mitsi, tɔntɔn, nyemate supporter o lo. Maxɔ, ŋgaxɔ Yesu, ŋgagbe nu Yesu tse be tɔntɔn maxɔe. Zi ɖeka woŋlɔ sisis ɖe ŋgo nɛ. Ke wova dze nusɔe ka dzia, eye ke be dza ƒo gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖe abɔ ɖeka nɛ, ebe ŋusẽ vɔ. Eva le ɖe kuku. Wotɔ tu ɖe tsa ɖeka exɔ sia sɔ si egbe nu Yesu ŋuti. Fifia ele gblɔ bena wo gbɔgbɔ vɔ̃ ya nu ya ko wɔ ku srɔ̃ yem se veve ŋdzi ma ɖo teƒe na o. Ele dzi be yeawɔ ŋɖe ku gbɔgbɔ vɔ̃a kpoe. Fifia ne wo ke nyi Kristotɔ wɔ sisa sɔ sisa gbɔgbɔ vɔ̃ la trɔ nɔ zɔn be alɔ tɔ tu ɖe nɔviwo. Ya tɔ tɔ tu ɖe wo alɔ do veve sese na wo. Nyɔnu ɖe le droa me. Ekɔme se be xɔna nya nye dzi se. Vɔ amewo do gbe to me ne ekpea ɖi mu yo. Ye gbɔgbɔ vɔ le gblɔ bena miawo ya mi nya bena mi le mi tɔ dzi ɖaɖa me. Mi flu mi. Egɔme bena gbɔgbɔ ɖe le mia mea. Ee miawo ya mi dzi na be mia dze agbetɔ nu. Eh mi be mi dzi na mia dze Mawu nu o. Mi vɔna na Mawu be amewo. Eye na misɔ bena miabe nuwo lia ye na be pe de na sɔ le mi mi zã mi ga ne miate tsa anyigba ya dzi. Eh, enu kpoli aglãdzedze ame mabumabu ƒe gbɔgbɔ. Gbɔgbɔ vɔ tɔ tu ɖe nyɔnu ya. Ele bi nu ebe ya ye le prɛ. Ao le gblɔ ne srɔ̃a be ao ao esrɔ̃ nye ao e wole yɔ aʒankɔ la nɔnɔ be la ɖe ao woƒo wo tsã na ma ao ŋgagbɔn le Yesu ŋuti o lo ŋgagbɔn le Yesu ŋuti o ebe wo tsã ŋgagbɔn le Yesu ŋuti o ke wole ɔgbɔn dɔ ku nyɔnua ao ŋusua ɖe se be ao ao gbɔgbɔ vɔ mi ta tsi nam la mi ta tsi nam la mu lɔe wu Yesu la mu lɔe wu Yesu egɔme be la ye nye aƒe aƒetɔ nye enya ke be gblɔ na mi mu wɔna to ye dzia ŋuti xɔ Yesu eŋutia mi ta tsi nam la ao mi ta tsi nam la Wo le lɔ̃ srɔ̃ wu Yesua. Ui, wolɔ̃ srɔ̃ wu Yesu. Ke wolé wosɔ gavi zozo sɔ de ŋkuvi le akpa me nɛa, ebe ee, ee, ŋgbe le Yesu ŋuti. Ŋkuvi ɖeka kpɔ ɖe nɛa, egbe nu Yesu ŋuti zi ɖeka. Ye woŋlɔ 666 nɛ. Ye nyɔnua tsã woɖe fesu le eŋuti, woɖe ŋkuvi ame evea kpata eɖo dzi. Oo, wolé woɖe lã le agbaze me nɛ, ele ɖo dzi. Ke wosɔ gbɔgbɔ vɔ̃ be ŋutsunyenyea, elolo didi wu ati gã ɖe lekea. Zi ɖeka, nu kae dzɔ? Zi ɖeka ke gbɔgbɔ vɔ̃ le gbɔdɔkui ye superman nye akekle ke ɖo nyɔnu me nɛa, wa! Ebe, mm, ŋgbe le Yesu ŋuti, ŋgbe le Yesu ŋuti, egbe le Yesu ŋuti pia. Ye woŋlɔ 666 nɛ. Kpa evɔ ebe dzidzeme vevesese adzɔ zi ɖeka ye be le fami be ao ne nyɔnu ɛ nyɔnu adodo le gbɔwa o ma nye be asixɔxɔ ne o nye dzo vɔa ye o la nye be asixɔxɔ ya katã be tɔ Mawu be na ya to ya ɖe ya be luvɔ yɔ ye dziƒoa yɔ nye be asixɔxɔ egbea ye be nye be asixɔxɔ ao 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 elan le loo ao kpɔ tsɔtsrɔ̃ vie nyia kpa agbagba dzedzewo kpata ke dzia ao. Ye ŋu ɖo ne kpekpe mu nyi be ega, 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 ega ɖe kpe tsã mu le ye si yi wo ke ala gblɔ be eo mɔ ya o tsã ega, ega home ɖe ke le asi o. Ye ŋu do ga o, ye ŋu do evi o, ye ŋu ɖo ne kpekpe o. Kpɔ ye be luʋɔ tsã ma ga yi dziƒoa? Ao, ku avi. Wobe, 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 miabe nuwuwo atike, miabe nuwuwo, wobe, wobe atike, miabe nuwuwo la yɛ be miava se miabe ʋu sɔple miabe luʋɔ. Vɔ mi ma te nɔe no, egɔme nyɔnuwo mte le nɔ no. Nyɔnu ɖe la le da pa, woɖe aɖu le nume nɛ, woɖe aɖuwo le nume nɛa, ee, mte supporte o. Wole ko le tɔ tu ɖe nyɔnu ya, yewo gbɔgbɔ vɔ be wò ya mi le o. Wo ŋutɔ bi nu le dua me bena, Ee, misɔ miabe dimowo, miabe ofrandowo, Mawu ɖe fiam leke amewo dze, amewo le dza ƒe generation, amewo le tsake, amewo le wɔnua ƒe generation lé eɖokui kaka wɔ mɔ be dɔ, ye xexea kpata sɔ be dim, wobe ofran wobe ƒle egawo sɔ va nɛa, ee, migbe milɔ̃ tsã, nuke Mawu gblɔ ƒe generation ƒe agbedzea, ye kpe la va mea. Nyɔnuwo gbɔgbɔ vɔ le koe. Leke nyɔnu gbɔgbɔ vɔ sɔm su nye le wɔ gbɔdɔdɔ kui akekle be super akekle te le nyɔnu mea. Ena ta exɔ 666. Ebe ao owuye exɔlɔ dzedze. Amea le gblɔ be pede na sɔ le leke amea tsa la wɔ ya to fie exɔlɔ dzedze nyɔnuwo be le gede. Ewole ye Satana gava le to drɔ̃ me ebe luvɔ trɔ̃ ebe le fanvi ye wòle kpɔ 144 000 personnes ɖewo wonye Israel afi ke wodzi Yesu le Israel la, woawo sena nya nye ye wonya be nya ke le gblɔ nyateƒe vua womeɖe afɔ eke woxɔna nya sɔ wonɔna agbe na wo ɖokui be ne yewo nya ame ke le ŋgbe donye me o. Egɔme be wole do du ta ɖe wo me fiance viɖe. Egɔme be Israelwo, Israel afi ke wodzi Yesua, wonye ame ɖea ekɔlialia be amewo nyi. Wote le kpɔ vérité aleke, wote le kpɔ nu aleke vɔa méfiance le nɔnɔ wo me. Egɔme be woatsɔ wole woabe caractère ɖe le woasi. Ke nene wole kaka ye wotɔ tu ye woatsã. Woawo ya wodo vevesese ɖe kpekpe na wo. Wosɔ wosɔ agbetɔ sɔ wɔ tɔka ye wosɔ e e a a e e ka enya gavi sɔ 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 ŋɔ agbetɔ be ta. Ye wosɔ ɖe agbetɔ sɔ ɖo ɖe vudo. Wòle se vudoawo wɔe abe aŋɔ, ezo, e amizozo wole ɖe wo ɖe eme. Ne wode be aa ŋgbe ne Yesu ŋuti kpa wòle trɔ ɖe wo la nɔ sans facile. E 144 000 144 000 personnes wa wodo vevesese ɖe kpekpe na wo. Womna womgbe nu Yesu tso. Wose veve ka wosɔ be wusɔƒle be luvɔ. Mle do gbe ɖa bena ame ke la va nɔ ŋgbe donye me. Ne nyi be amewo be nuwɔna ye la na be mava yi dziƒo oa, ke boŋ eke avu be nuɖuɖua míaxɔ míasɔ ɖu avu la tsa dɔ. Míatrɔ calendrier. Ne nyi be be luʋɔ la va tsi anyia, míatrɔ calendrier. Yesu la trɔ calendrier. Egɔme be système ke Satana doa, nenye be eya la ɖu aya gbogboa, ye luʋɔwo la wo la be yewo le lɔ̃ ame ya la be yele ame ya va ame ya be yele ame. Nenye be ye la nyi Satana be yeava gblɔ be ye la nye nudzadza be yewo mana be eto ya ɖeka ye nugɔmese ma na anyia ye luʋɔ gbogbo la tsi anyia ŋpefe ɖe bena ne ya dzo ne luʋɔ gbogbo tsi anyia enyɔ eɖua ya eɖua ya ɖe nya ya me elé bena ɖokui ke wɔ ne game asua Mawu ne be kokokoko enyɔ la va va me ya kpɔa karandea la trɔ míatrɔ karandea míatrɔ plan le Yesu ƒe ŋkɔ me ke Israel afi ke wodzi Yesu lea 144 000 personnes wɔ ke tematɔwo sɔ ƒona ɖe gbea ŋkpɔ le xɔ do vevesesewo wotɔ tu ɖe wo eye vɔ womena ta o womena ta o wogblẽ agbetɔvi ye wole dɔn le goudron zozo aŋɔ zozo me womena ta o la eye ame ɖewo dzina be yewoano atike ne yewoaku eye wono atike ŋusẽ gale atike wote no atike dɔxɔ womdaku o amewo le dzi ŋutifafa woŋkpɔ ŋutifafa o vevesese gã aɖe va aƒa le ɖi le afi ɖe kpekpe ame kɔ mawo kplɔ yi dziƒo kple dzumavɔ me wole ɣia me godoo ame ɖeka pɛ ye kpɔ kɔkɔ dzo ame ɖeka pɛ ye nye nyɔnu ye dzo ye nye Marguerite Amure eye egɔme bena ewɔ tsatsa edzo le Nigeria ebe va tsi Israel spirituel ye ƒe generation eɖe mɔ do gbe ɖa kui ye be te ɖe be luʋɔ le veve ɖe nyateƒea eye nye ame ko mawo kplɔ yi dziƒo ku zɔmavɔ ku ɖe ame ko mawo ɖe nu fia eye nye amewoa ke gbe nu sia nu ɖi trɔ dzime eɖeka pɛ le ame ko mawo kplɔ yi dziƒo ku zɔmavɔ des millions, des millions, des milliers personnes agla dzedze ame mabumabu orgueil nyɔnuwo le wowɔ ɖokui si abitɔwo évangéliste wowɔ ɖokui si abitɔwo eva wobe yewo nye évangéliste wowɔ ɖokui si abitɔwo be titane va yewo la dro titane dangbea ezu wole lé wo ɖo eʋu dome wowɔ si gbe tɔka wonɔ da ɖo ʋu dome ɖeke ta ya ne ɛ amea fiɔ lé wo ɔ migbe le Yesu ŋuti migbe le Yesu ŋuti yewo nɔnɔ 166 ame ko kpata ye egɔme gbɔgbɔ wɔ le tɔ bena ɖe Mawu gblɔ bena ɖe yetɔ nye sika kple klosalo ebe tso mia tɔgbewo be gamea tso mia fofo be ŋɔli la mite ɖa le nye seawo gbɔ mibe nu ka ta Mawu agblɔ mi te ɖa le wo se gbɔ wobe mi le ble wobe nu ka ta Mawu be mi le ble o Mawu bena ɖe mi le amegbetɔ te flu Mawua mi le flu Mawu kple mi le fi Mawu le dzi ku ɖe offrande me ame ko la sɔ be dzi ku offrande va mahu dziƒonuwo mahu dziƒo be yayra ye ema menace nugblẽla nugbegblẽ malédiction ebe mi le maudit mi le frappé tout entière fiƒo ɖe ba mo mi nyi eya mi do ŋkɔ ne miatsɔ be nuwo lé kple offrande va tso tso wotɔgbe be game va ɖe gaƒoƒo ɖe mea Yesu gblɔ na nye bena ɖe ya katã tso be dukɔ be France le na Satana ɔm kura ɖo ɔm hase o etia Satana ko be gbɔgbɔ va le gblɔ bena ɖe mi se Mawua edo na bubu be nya tsi. Ebena ɖe xexea kpata wosɔ be di wɔn be woflɔ wɔn be ƒle nusɔ na xexea katã be tɔ. Misɔ bena dim wa ega dim be ga wa dza kplɔ xexea katã be tɔ yi dziƒoa? Ao! Ke Yesu ya gblɔe kpoa egblɔe egɔ ega va nana mi. Vɔa mi le gblɔ be ɖevi wa 32 ans via be yenyi xexea katã be tɔ. Gbɔgbɔ be míawoe lé mi, míawoe sɔ nyawo ɖo nu me na ye mi le gblɔ. Ɛɛ, Biblia mea ɖe, Josias ɖe, ɛ, munyi huita be nyi ebe ɖu fia. Ɛhɛn, Satan vi mu ɖu fia le Biblia mea. Ke Abraham le tɔ ku nɔ va xomea ɖe, eƒe gbogbo ke be doa ɖe, nuka ŋuti Mawu mu yɔe le ebe ɖevi me sigbe huita miɔ ke ɖu fiɔ. Ao ɖe, Mawu kpɔe be na edzi ke le amea sia, ene se ebe gbe ela wɔ ebe nya. Eŋtsi ke ese Mawu be gbea, edzo mem eke ŋu ke kpɔ edzo ekpasa Mawu be gbea ɖo kpɔ Mawu kpɔ o. Ena be Mawu tsɔe sɔ wɔ xɔsetɔ be fofoe. Ɛ ne mi kpɔ eƒe ke Mawu do go kui, ɛ ne mi xlẽ ƒea ɖe enyi nye nɔ miɔ calcule. Ɛ Jeremi be gamea ɖe, ɛ menye menye Jeremi ɖeka kpoe Mawu tsã. Vi faux prophète mu le funa. Ne Jeremi gblɔ nya ɖe na fiawo be wotrɔ dzime ye fiawo la fɔ̃. Faux prophète gblɔ be non, Jeremi le ɖadze. Jeremi be ƒe ɖe ƒe ke la gava ƒe la ku eku alo ŋku o. Jeremi ɖeka Mawu tsãe. David be game ɖe David ɖeka kpo Mawu yɔ be yebe dzie. Mawu ŋgayɔ ame ɖe le David be game be enye yebe dzi o. Ke enu ke Mawu gblɔna Mawu enye ame ɖea enye un Dieu d'ordre, il n'est pas un Dieu de désordre. So Genèse va ɖe Apocalypse nene Noa be gamea, Noa kpɔ Mawu kpɔ to edzi abe drɔ vɔ ne ye amewo tsrɔ̃. Mawu be la ɖe Luc 17 verset 26 be nu ke dzɔ Noa be game, ye be vava la gadzɔ ke amewo gbe ke wɔ Mawu va sɔ Père des nations 32 ans yo, 30 ans yo, ebe nyi Père des nations. Mawu tsɔe tsɔ ya katã be fofo amewo gbe. Wogblɔ le Genèse 12 verset 2 à 4 be ame siwo woyra Abraham la woayra wo, ame siwo ƒo fi ɖe Abraham la woaƒo fi ɖe. Mawu gale gblɔ le be ɖe ɖe ame sia ke la yɔ Père des nations be la Gabriel la ele maudit makpɔ kɔkɔ dzo o. Wobe dzra ɖa ye amewo kpata dometɔ ɖeka meyi dziƒo o. Woa dometɔ ɖekpe meyi dziƒo o. Amea be Dieu me parle, Dieu aussi me parle. Mawu ƒoa ƒo na tsã, mía tsã pastor mi nyi, gbɔgbɔ kɔkɔe ke zã na mí. Woa dometɔ ɖeka meyi dziƒo o. Temetɔ ɖeka meyi dziƒo o. Ɛɛ, Pentecoste ɖeka meyi dziƒo o. Asame dzodzoetɔ ɖeka meyi dziƒo o. Katolike woawo ya wole do tagu na bête, la bête. Woawo le do tagu na Satana. Ke Satana va woawo dzi be to be yenyi pape. Wobe hɛ, mi ŋgblɔ na mi bena ɖe Katolike tsɔtsi gbãtɔa. Ɛ, ɛ, William Branham be viwo ɖeka mu yi dziƒo o. Egɔme bena woatɔ wobe William Branham yi zɔmɔvɔ mea, wobe yi tso ne William Branham la yi zɔmɔvɔ mea, ke Yesu wɔn tsã la yi zɔmɔvɔ me. Apostolowo tsã la yi zɔmɔvɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe tsã ɖo la yi zɔmɔvɔ me. Amewo dze agɔ ɖe wobe wodze agɔ ɖe gbɔkɔe ŋuti. Ne wole do to ma, wote do gbe ɖa tɔ ɖe kpekpe wotsrɔ̃ ƒu toujours. Ekpea la ɖi nya ke le gblɔ, ne wova de dzesi ekpẽ ɖe womu yi o, ne wova kpɔe bena nuwo na be womu yi oa, wola sɔ ʋu sɔ ƒle luʋɔ kpɔ wɔ dɔ gugu. Gaƒoƒoa mea, wotsa dzagba anɔ Satana be akpa dzi ye anɔ tɔ tsrɔ̃ amewo. Egɔme be nya ke wom le gblɔ agbetɔ o, ame ɖewo le ƒe dze sɔ ba wome ŋutɔ tsã amewo ke kpẽ ɖia womu yi o. Egɔme be ame ɖe va le wɔ gbɔdɔdɔ na e eva le fia fu nyɔnuvi ɖe le e nyɔnua be fofo be ŋkume kaka ble nyɔnua kaka ne sisa sɔsi le gbɔdɔdɔ kui ema ame ɖe ba ebe fiancé amewo le gbɔdɔdɔ kui le ebe fiancé be ŋkume wole gbã dzi ne ese eŋutɔ tsã mu yi o. Egɔme be na leke nuwo le ɖo tɔk tɔk i i a o. Egɔme be ne wowɔ nuɖea egbe be e e abia gbe keŋ gba awɔ nua o mawɔ nua keŋ gba la va bia gbe o ewɔ mi ganyi Mawu vɔvɔ̃ enu wluwluwlui egɔ enu ke na be amewo tsi anyigba dzia Satan ko be gbɔgbɔ vɔ le gbɔ wonya enu ke tse wotsi anyigba dzia enu ya wowɔ ena be wotsi anyigba dzi ao gaƒoƒoa me Satan gava le ɖadzo Satan va le to nyateƒe na amewo ebe mia ŋutɔ wogblɔ le apokalypse du verset 12 be dzi le kum ale gbegbe mise be fefe be nya ya edzi le kum tsa nyateƒe egɔ be dzi le kunye dzi le kuye Ehu le afi ɖe kpekpe woaɖe ŋkuvi na agbetɔ, agbetɔ be ŋkuviwo le si gbe bena ɖe ekɔ nene, aputakɔ nene, woɖe agbetɔ ŋkuviwo. viwo le goɖogoɖo woɖe lã ame kewo zuna père de nation le YouTube dzi wobe ee ee pornographe ele leke ele leke wosɔ akpom wodɔ wobe gɔme le wobe nu gɔme le fie enu dzigbe ye wole ɖe lã le wo ŋuti kekekekeke nyɔnu ame kewo ŋlɔ wobe ŋkɔ le Israel spiritual wa wosɔ akpom sɔ ŋɔ ba nɔ woŋɔ ba nɔ wosɔ ku tsi abe ao be yewo nye yevo be yewo nye ameyibɔ yewo nye couleur vovovo wole torture wo wole do vevesese na wo ao amewo le fa vi amewo ko le yɔ ƒe ɖe sɔ be escroc va kpɔ leke ao egɔme be Satana gblɔ le une heure me be yi la tutu ame ko xɔ nya be yewo dza yi dziƒoa yi la tutu wo kpata woadze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti nyateƒea agbetɔ des milliers des millions des milliards ɛ wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti ye nyate ame ɖewo se tame wosɔ be ŋu sɔ ƒle wobe luʋɔ emegbea Satana ɖe to na wo bena ɖe miawo ya mu nya be barbar be ame mi nyi ne nye mu ke lé mi mi dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o ne nye mu ke lé mi to vinye Benoit be video ke be woadzi oa to vinye Kain dzi o to vinye Jean Aman dzi o to vinye Anthony dzi o to vinye Aluka dzi o to vinye Dela ŋuti oa miawo ya mu te ma maɖo problème hein to vinyewo le pastor dzia maɖo problème to vinyewo le évangéliste dzia maɖo problème to vinyewo maɖo problème mlé mi to mɔ vovovo dzi bena père de nation ame baɖae voa hee père de nation ke be do go Yesu wa gasia game dzena Yesu nu gasia game wɔna Yesu be lɔlɔ̃nu gasia game Yesu yɔe be yebe dzi ke Yesu yɔe be yebe dzia enyi vevesese na ye egɔme be yekpɔ doƒe ke Yesu sɔe sɔ le doa edo enyi vevesese na ye ena be yezã mi ye mi na be amewo dze agɔ ɖe bɔkɔe ŋuti sinon nufiafo ŋutɔ tsi ɖe kpekpe ɔgbe ame ɖewo ku ame kewo Satana zã ye amewo dze agɔ ɖe bɔkɔe ŋuti wokua amewo va le gbã yɔdoa va le ɖe woaba wobe ƒu ɛ wobe ƒu wole toe nyanyanyanyanya egɔme wova le lé wobe famille wobe ƒomewo ao ewɔ ŋzizi pastɔwo ko le gblɔ kɔndɔ me nyawo ne mi kpɔ wobe agbe ɖe miawo e pastɔwo kpata ɖeka mu yi o egɔme pastɔwo ke Israel spirituel va tsɔtsi ɖeka va Togoa enyi vevesese na wo vua a ŋusẽ le womate wɔ bie ɖeka o eva o o o père de nation kota ame kɔwo père de nation zɔ ɖe ŋgbe wole wɔ ye be yewo le bu yewo le nua enyi vevesese na wo ŋketsi mu nyi yewo yo ŋketsi mu nyi yewo yo kpɔ yewo be tsɔtsi kpawo tui kpɔ yewo ŋgado dru ala ga ɖe gblɔ mɔ nya na yewo be viwo yewo tso yewo le tsɔtsi si gbe hameviwo enyi vevesese le wobe dzime ekpea ɖi wɔmu yewo wotsa anyigba ya tsi ame kewo kpata wo ŋutɔ be ne dzro wosɔ be dzi sɔ na amea ne dzro wova sɔ na amea ebe yakpɔ adɔla wu ƒe dana sokotɔwoa mle gblɔ na mi gaƒoƒoea me ame ɖe kpekpe ke le do tom ne nyi be Yesu ne nyi be Yesu ye gblɔ na bena ɖe mana be ya ne sɔ be dzi wɔn be offrande sɔ na père de nation kɔ be premier kɔ be offrande wa nye mu dza gblɔ vɔ ne nyi be nye mu gblɔ ye ne va ɖo agbɔmɔnua wole be ke ŋgblɔ be agblɔ na ye kpata wɔ sɔ be dzi wɔn be offrande sɔ na père de nation ɖe wogblɔa o aƒetɔ Yesu nya ke ya e nye mu gblɔ lo parce que ne ŋgblɔ la be mle dzi ga eŋutia nye ŋutɔ ŋgblɔ be no do gbe ɖa kpɔ Yesu la fia be koe aha no do gbe ɖa wobe agblɔe etoɖoɖo nyɔwo vɔ sa sawi la le ŋdo to ye na be wosɔ sɔ ƒu gbe pour toujours ye na be mle gblɔ va ke ŋgblɔ vɔ ye akpata se ye akpata be ʋum da va ta nye dzo fifia ye akpata se be na ŋgblɔ nya ke Yesu gblɔ na fifia ɖe ŋgana dzim o ŋgana dzim père de nation kpɔ be la ɖe adɔla wu maa ŋgana dzim o kpɔ be la ɖe nyima yi dziƒo maa ŋgana dzim o se be dzim wo wɔame be dzim wa eye ŋda so dziƒoa ɛ misɔ be ne wogadro gawo kpata le anyigba ya dzia egawo kpata le anyigba dzi dza na edza ƒle bie da vi na ma yi dziƒoa misɔ be ne woga wogasɔ ɔro kpata na misɔ be edza kplɔ mi dziƒoa mi ŋgana dzim o egɔ be nya ŋgbɔ nya ke Yesu gblɔ afi ke gawo la nɔ yia yewo la sɔ nu ke Yesu le gblɔa ŋgblɔe vɔ ne mi kpɔ José be témoignage mea eye bena ɖe amewo be dzim nɔ na zi ɖeka ɖe musɔ wɔna nu ke Yesu le dzi ewɔ ba ya ɖuɖu be ga nɔ ne zi ɖeka musɔ do na doa me zi ɖeka miana anyi mianɔ gblɔ bêtise be ee ege ege emɔ ŋga le kui o nyea musɔ ke ame sia ame vɔa nuwua ne mi ŋte yi o te ɖi mi ŋte yi o kpoa ɖe mi sɔ miabe ʋu sɔ ƒle miabe luʋɔ vɔa ne mi va dze agɔ ɖe gbɔkɔe ŋuti kpɔ mianye be tsɔtsrɔ̃viwo mi nyi egɔme bena ɖe mi mi le si gbe avu ɛ ne ɖe ɖe fie tsro tsri tsri tsri. Alo ke mia da ɖe teƒe ɖeka ba sɔ fua mi wɔ ene wa nu conséquence a mia ŋutɔ mia kpɔe. Enu ke sɔna vɔ na avua ele avu ba dɔme. Yes, wogblɔ le Proverbe 6 verset 11 wobena ɖe woɖui vɔ la gava trui ye nu ko wotrɔ la gava sɔ ɖu wole si be avu eh wole si be insensé. Egɔme ke Satana gblɔ le une heure bena ye la na bena mawuviwo ko ye dziƒoa ye be dernier combat ko ye be démon be woadze agɔ ɖe gbɔkɔe ŋutia woadze agɔ ɖe gbɔkɔe ŋuti bena wonya nyateƒea vɔ vɔ wògale wògale ɖo ɖikeke ŋuti. Wonya nyateƒea vɔ wo ke nya nyateƒea le gblɔ na amewoa wo gava tsitre nyateƒea dzi le di gbɔ nyateƒea le wɔ ame ya gbɔgbɔ vɔ̃ be ame be nyi ame ya Satan be ame be nyi fifia Mawu be gbɔgbɔ le amea me le ƒomƒoa wòle attaquer ya anya be o blasphème egɔ blasphème egɔ be Etienne be yekpɔ be dziƒo nu ʋu yekpɔ bena Mawu vi nɔ te le ezia dzia wobe busunya woƒu kpe woƒu kpe woƒu kpe malgré Etienne do gbe ɖa bena ɖe yebe ʋu gava ta dzi vɔ wodze agɔ ɖe gbɔxɔe ŋuti vɔ ame ke Etienne be prière va ɖea enyi Saul va trɔ zu Paul ke o ke nya nyateƒea vɔ atamewo ya nu vavã envie eŋuti wo be yeagblẽ amea evɔ woda dzi wokpanya ye amewo kura be nyateƒe kpa oya nya be woya owu ɖokuiwò parce que Yesu gblɔ be ŋdiadia la va vɔ womehe mɔ na ŋdiadia o vɔ ababa na ame ke dzi ŋdiadia la tɔ be ne womedi o ele ke dɔ dzi wu wola dro kpe ɖe ŋgbo dome ne woaɖe ɖe atsiaƒu be tsitsina atsiaƒua ko le gblɔ enye dzomavɔ be tsitsina lɔlɔtɔwo egbe Satana gblẽ ŋgblẽ ame sia ame se ŋgblẽ ame sia ame se le yia me vɔa ke Satana gava ɖo va wɔea ele ame kpoe enu ke Satana sɔ wua ne Mawu ɖe Mawu va ɖe fia be nu yawo ya sɔ wu wola gblɔe na wo vɔa wola gava wola gava sɔ nua enua la wu ele si be ame ko dze agɔ ɖe gbɔ koe ŋuti ya ele si be bena ɖe wole si be hã ehã ɖe dote wui nɛ vɔ ehã la kpɔ dote enya be ne eɖui la ku vɔ eɖui nɛ ebe ku na exemple ŋkɔe nye ŋutɔ ŋdo salada ba gble eh ehã va ɖui ŋusẽ veve va ƒle dote ŋsɔ ɖo saladawo mea ehã nya be dote la wui vɔ ele ɖui eku kiki eku sisa nene be nɔna ne wo dze agɔ ɖe gbɔ ko tsã o la ku egɔ o la ku vɔ la be ye le agbe o ye le agbe e Mawu gblɔ le Psaume 105 verset 15 be mègaka asi nye ami sia mi na o egɔ ese Mawu do oh non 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 hein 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 il est comme ça Gabriel il est comme ça eh, il est comme ça il est comme ça o kasi Mawu ƒe ami sia mi na ŋuti o tsrɔ̃ tami wo ya Yesu mu le asi o ye wòle wɔe Yesu la nya be Yesu mu le asi o ŋuti wòle wɔe ka ne wova xɔ Yesua ye wòle va vu eme si gbe Saul va trɔ zu Paul va ame ɖewo nye nyuie ɖe be nu ko yewo le wɔa yewo le da dze yewo la gblẽ yewo yewo nya be azã yewo nyi edã yewo nyi eku yewo nyia amewo ya autrement nangai autrement nangai autrement ɖe kpe nga le o ekpa wole agbe vɔ wole zomavɔ me miwoawoe mle gblɔ vɔ ame ko nyi Mawu viwo amimi enuya ame ɖe la nɔ fia mia la nɔ fia mia eye vɔ ye na be wova tsi anyia miawo mle do ŋusẽ bena misɔ mia ɖokui sɔ abe gbɔ kuku misɔ miabe ʋu sɔ ƒle miabe luʋɔ ne mia dziƒo egɔ bena pastor ɖewo tsi anyi egɔ be tsɔtsia mea enyagblɔɖi le evɔ enyagblɔɖi wɔm so Yesu gbɔ amewo kpata wotsi anyi ye wova le ƒo prophétesse wova le ƒo prophète munye miaƒoe o egɔ bena Satana le mia kpata egɔ mi ɖo la do esprit de discernement egɔ be Bible gblɔ le apoka ɛ 1 Corinthiens 14 ne mi xlẽ du premier 14 a wo bena ɖe ne ame ɖe le gblɔ nya ɖia ame ɖe aɖewo la nɔ ɖe gɔme ɛ ne ame ɖe le gblɔ nya ɖi ame ɖe la do esprit de discernement ne ame ɖe le ɖo aɖe ya ame ɖe la nɔ ɖe aɖe ya gɔme ne nuwo mu le o kpoa mi tɔ te nuwo voa ekpea ɖe ame ɖewo tsɔ tso me prophète prophétesse wobe prophétie wobe nuwo Satana ƒompo eda ƒompo putain ƒompoa ame ɖeka mu yi o ye wova le be yewo la ƒo prophétesse yewo la ƒo prophète egɔ be Satana dza gblɔ nu ke na be mu yi o ele gblɔ nɔ ame ɖewo ya. O, yewobe viwo ɖe nyɔnuwo, woɖe metsisowo, woɖe yevowo, woɖe ameyibɔwo, wole gbɔdɔdɔ vɔ womna womebia gbe womna nuɔ. Ena be etɔ kunɔwo le kpe vɔa edzi le dzɔ ekpea ɖia wotsi anyi wosɔ gavi zozo wosɔ tɔ nyɔnu me na wo wole dza wluwluwlui vɔ ekum li o. Ame ɖewo ya wonye ame ɖe Togotɔwo ya ŋkpɔ be ŋɖe le wo mea nu vavã, avi, jalousie, adze. Togovi mlɔna be nɔvia ne ŋkɔ. Ne gblẽ nɛ ba gblẽ na ye ɛhɛn. Ne gblẽ na ye nɔvi ne nyɔ na ye ɛhɛn. Ye na bena wotsi anyi. Yewo sɔ be hu sɔ ƒlɔ be luʋɔ. Ke mle do ŋusẽ amewo egɔme nu ke Yesu Kristo ɖe fiɔ. Egɔme wola bla yewo la nɔ dɔn le amizozo me. Woma te ne nuwo o. Enu me mi la le fie. Apa le ɖi le afi ɖe kpekpe eŋuti lɔlɔ̃tɔwo. Miakpɔ gbɔ nyuie ɖe bena nye mu dza va yɔ gbe ɖeka o ke le dotom. Va yɔ le telefon dzi bena ɖe wonya ee ao adɔ le wum la sɔ un million na maɖu nu. Enuɖuɖu ke ye nye mu ɖu kpɔ. Awu ke nye mu do kpɔ, afɔkpa ke nye mu do kpɔ. Fia nu ke le va na ye ma va da tsi ye ma tsa anyi me dzo. Ewo mu le wɔ Mawu be dɔ, e Mawu be dɔ ɖo la yi leke o Mawu do juge. Hein? Miawo Mawu dro vɔndrɔ la. Mawu to na be mda ɖi sa 238 pays. Game ŋkpɔ so ma pudu ma do ŋkɔ na Yesua. Mawu be mda ɖi sa le 5500 villes. Game so ma do ŋkɔ na Yesua. Ampɛtɔ ba yi kpɔtɛ. Aglãdzela, wɔmdona hehe ɖe Mawu ŋuti o. Eh, miabe bie ve, miabe bie ɖeka wo kele mia si kpa, mi ne do hehehe ɖe Mawu ŋuti. Egɔme ɖe, miawo la fia Mawu le xɔ la wɔ ebe dɔa.